Yettqadaren ṛṛay n yal yiwen, d win yettqadaren tamusni neɣ laman n yal yiwen, ddyana n yal yiwen. Aqbayli iḥemmel tilelli, iḥemmel tudert, u Lezzayer tḥemmel lmut, tḥemmel takriḍt, tḥemmel ad tewwet, ad tawi imdanen ar lḥebs, ad ɣ-tneqq, ad ɣ-tesserɣay. Ihi, d lweqt i wakken ad d-nessukkes iman-nneɣ gar tuccar n lbaṭel, ad rreḥ s timunent-agi nekkat, d nettat i d-yewwin akk ccwal i d-yeḍran umbeɛd. Nwala belli uqbel, twalaḍ xeddmen les pressions i wakken ɣac ur ttilin ara, ssawḍen alammi d imi ula d la salle anda ara tt-nexdem, tger-d iman-is lḥukuma n Fransa i wakken ad ɣ-tt-tekkes, maca nekkni ur neǧǧi wara di lḥeqq-nneɣ, azref-nneɣ d win nerfed, u nufa-d amḍiq nniḍen anda i d-yeḍra waya. Llan inigan igraɣlanen, yeɛni des témoins internationaux, i ɣ-yefkan azal, i d-iruḥen i wakken ad walin belli tamurt taqbaylit, aɣref aqbayli, amussu n ufraniman i teqbaylit, neɣ anavad aqbayli uɛḍil, d wid yellan d awanek, nous sommes un État. U ayagi